A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zuov yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung oc. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, weic Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo maaih qangx duqv gapv zunv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc. Naaiv se longx haic nyei za'eix dongh Tin-Hungh koi jauv bun mbuo Iu-Mienh maaih Iu-Mienh dienx taaih. Maiv haaix nyungc haih nqaeqv duqv Tin-Hungh nyei kuv fienx orqc. Maiv gunv deic-bung nqaeqv jienv, koiv nqaeqv jienv, mbong nqaeqv jienv, mv baac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv Ziouv nyei kuv fienx orqc. Yie ganh yaac laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei en orqc. Tin-Hungh maiv nqemh yie ndau wuov duqv maaih qangx caux jienv fu-sux Tin-Hungh, duqv maaih qangx caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih orqc. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc bun mbuo maaih qangx daaih buangh doic orqc. Maiv gunv mbuo hmuangv doic caux fu'jueiv yaac haih lomh nzoih muangx Ging-Sou nyei waac yiem naaiv dienx taaih duqv nyei orqc. Doix jienv naaiv caamx nyei ziangh hoc orqc, mbuo oix hoqc hiuv nyei jauv se gorngv taux Ziouv Yesu nyei waac-beiv. Ziouv Yesu nyei waac-beiv dongh njaaux taux mbuo nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux ndau wuov siang-ndie caux siang-ndopv-mbuoqc nyei waac-beiv. Siang-ndie caux siang-ndopv-mbuoqc nyei waac-beiv orqc. Yesu longc naaiv norm waac-beiv weic njaaux taux Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi, fai Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh se hnangv haaix, weic njaaux taux mbuo nyei ziangh maengc, dongh sienx Ziouv Yesu nyei mienh nyei maengc oix zuqc hnangv haaix nor. Ging-Sou yiem Matv^taai Sou da'juov zaang. Matv^taai Sou da'juov zaang 14 mingh taux 17 oc. Matv^taai Sou da'juov zaang orqc, 14 mingh taux 17. Matv^taai Sou da'juov zaang 14 mingh taux 17 orqc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou nor, koi caux jienv doqc yietc duqv nyei, mv maaih yaac mv benx hnyouv oc. Tov mbuo koi mbuo nyei hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac orqc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Wuov zanc tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han nyei sai-gorx daaih naaic Yesu, Yie mbuo caux Faa^li^si Mienh zei maiv nyanc haaix nyungc. Meih nyei sai-gorx mbuo weic haaix diuc maiv zei? Yesu dau, Siang-laangh corc yiem jienv cing-jaa yinh nyei ziangh hoc, kaeqv mienh haih nzauh nyei fai? Zungv maiv haih. Mv baac hnoi-nyieqc oix taux, siang-laangh zuqc dorh mingh mi'aqv. Taux wuov zanc kaeqv mienh cingx daaih zei maiv nyanc haaix nyungc. Maiv maaih haaix dauh longc siang-ndie mbiev loh lui. Siang-ndie haih coqv bun mbiev nyei dorngx jaa huv hlo. Yaac maiv maaih haaix dauh zorqv siang-a'ngunc diuv dapv loh ndopv-mbuoqc. Dapv nor, diuv nyei qiex zungx mbuoqc ziouc mbaaix aqv. Mbuoqc huv nzengc, diuv yaac cuotv nzengc mi'aqv. Siang-diuv oix zuqc dapv siang-ndopv-mbuoqc. Hnangv naaic liemh diuv liemh mbuoqc cingx daaih maiv haih waaic. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac dongh meih bun meih nyei douc waac mienh fiev njiec njaaux taux yie mbuo nyei ziangh maengc. Ih hnoi yie mbuo doqc liuz Ging-Sou nyei waac, tov Singx Lingh tengx porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou, bun yie mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei za'eix, bieqc hnyouv Yesu njaaux nyei waac. Maiv daan bieqc hnyouv hnangv, yaac haih dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, yiem yie mbuo hmuangv doic gu'nyuoz, yiem yie mbuo nyei jiu-baang, yiem yie mbuo nyei laangz, aengx caux yiem yie mbuo deic-bung, yiem mbuo nyei guoqv, haih bun Ziouv zipv njang-laangc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv aac, laengz zingh tov meih tengx dongh taan naaiv yiemc Ging-Sou nyei mienh, aengx caux muangx nyei yietc zungv lomh nzoih bieqc hnyouv yaac caux jienv hlo faaux, bun Ziouv duqv zipv njang-laangc oc. Laengz zingh yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo gorngv taux ndie, gorngv taux siang-ndopv-mbuoqc, se Yesu longc naaiv deix i nyungc waac-beiv weic haaix diuc? Weic se gorngv mbuo mangc ei naaiv yiemc Ging-Sou mbuo buatc, wuov zanc, wuov zanc nyei ziangh hoc, wuov norm ziangh hoc maaih i guanh mienh. Se da'yietv guanh se gorngv taux ndau wuov Yo^han nyei sai-gorx mbuo yietc guanh aengx caux Faa^li^si Mienh maaih yietc guanh. Liuz naaiv Ging-Sou yiem 14 wuov yiemc ninh gorngv, wuov zanc tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han nyei sai-gorx. Yiem Yesu nyei ziangh hoc, wuov norm ziangh hoc oc, maaih Yo^han dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz, liuz maaih ziex dauh dongh gan ninh benx ninh nyei sai-gorx oc. Ziouc daaih naaic Yesu weic zuqc maaih waac naaic gorngv ninh mbuo fai ninh mbuo yietc zungv dongh Yo^han nyei sai-gorx naaiv aengx caux Faa^li^si Mienh, ninh mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc zeiz haac, ei jienv leiz-latc zei, ei jienv zoux. Mv baac weic haaix diuc Yesu nyei sai-gorx maiv zei? Weic haaix diuc Yesu nyei sai-gorx maiv zei? Mv deix Yo^han nyei sai-gorx ziouc daaih naaic Yesu, weic zuqc mv mengh baeqc. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih jiez gorn gorngv waac-beiv. Yesu gorngv dau ninh mbuo liuz aengx gorngv waac-beiv weic porv mengh taux ninh mbuo naaic nyei jauv. Yesu dau hnangv nor gorngv, siang-laangh corc yiem jienv nyei cing-jaa yinh nyei ziangh hoc kaeqv mienh haih nzauh nyei fai? Yesu gorngv taux Yesu se benx siang-laangh dongh njiec daaih yiem naaiv baamh gen, tengx mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, benx njien-youh orn-lorqc nyei ziangh hoc dongh mienh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic naaiv sai mienh fai ninh nyei kaeqv mienh se Yesu nyei sai-gorx, dongh naaiv norm ziangh hoc horpc zuqc nzauh fai horpc zuqc njien-youh orn-lorqc, dongh mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh fai dongh mienh hiuv duqv Ziouv Yesu. Mv baac Yesu gorngv, mv baac hnoi-nyieqc oix taux, eix leiz maaih ziangh hoc dongh Ziouv Yesu aengx nzuonx mingh tin-dorngh wuov norm ziangh hoc, ninh mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh. Wuov zanc sai-gorx oix zuqc zei. Liuz Yesu gorngv naaiv norm waac-beiv. Weic naaiv Yesu longc naaiv norm waac-beiv njaaux taux haaix nyungc eix leiz? Se gorngv mbuo samx mangc mbuo buatc taux naaiv Yesu longc naaiv norm waac-beiv njaaux taux mbuo nyei siang-ziangh maengc. Mbuo nyei siang-ziangh maengc yiem Ziouv Yesu oix zuqc maaih siang-jauv, oix zuqc yangh siang-jauv, oix zuqc yangh siang-hnamv siang-funx, zeiz hnangv loz-hnoi gan leiz nyei jauv. Weic naaiv siang-ziangh maengc oix zuqc maaih siang-jauv. Da'yietv mbuo hoqc hiuv taux gorngv maiv dungx hnangv haaix nor ei leiz fai maiv dungx ei leiz-latc zoux mv baac mv bieqc hnyouv. Ei leiz-latc zoux mv baac mv bieqc hnyouv. Mbuo se gorngv mbuo mangc Yo^han nyei sai-gorx caux Faa^li^si Mienh, ninh mbuo ei jienv leiz funx, ninh mbuo benx haaix jangx ei jienv leiz zei, mv baac ninh mbuo maiv nangc bieqc hnyouv taux zei nyei eix leiz. Ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux zien kuv fienx, maiv bieqc hnyouv taux zei nyei jauv. Weic naaiv ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix haih za'gengh Tin-Hungh nyei za'eix. Weic mv baac ninh mbuo ei jienv leiz-latc zoux hnangv. Yesu beiv, Yesu njaaux, Yesu cingx daaih zorqv Yesu nyei ziangh maengc beiv taux cing-jaa yinh. Cing-jaa yinh se benx dongh haaix nor? Njien-youh orn-lorqc nyei yinh, maiv zeiz dongh zei nyei ziangh hoc. Dongh Yesu yiem jienv nyei ziangh hoc benx dongh njien-youh orn-lorqc nyei, dongh ninh mbuo horpc zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, benx longx haic nyei ziangh hoc. Ninh mbuo horpc zuqc muangx Yesu nyei waac, goiv hnyouv gan Ziouv Yesu, maiv zeiz benx dongh zei nyei ziangh hoc. Naaiv Yesu njaaux naaiv deix jauv. Mv baac ndau wuov Yo^han nyei sai-gorx fai Faa^li^si Mienh ninh mbuo zei, ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux ninh mbuo zoux nyei jauv, ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux zei nyei eix leiz. Weic naaiv Yesu longc naaiv norm waac-beiv weic njaaux ninh mbuo gorngv taux siang-maengc nyei jauv. Yiem 16 wuov yiemc ninh gorngv, maiv maaih haaix dauh longc siang-ndie mbiev loz-lui. Zeiz aqv. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz, siang-ndie caux loz-lui, siang-a'ngunc diuv caux loz-ndopv-mbuoqc? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yesu oix njaaux da'nyeic norm dorngx se maiv dungx longc loz-leiz yiem mbuo nyei ziangh maengc. Maiv dungx longc loz-leiz yiem mbuo nyei siang-ziangh maengc. Maiv dungx longc loz-hnamv loz-leiz gunv mbuo nyei maengc hnangv mbuo sienx kaux Ziouv Yesu nyei jauv. Loz-lui loz-ndopv mbuoqc se beiv taux loz-leiz. Yiutai Mienh nyei loz-leiz dongh ninh mbuo longc ninh mbuo zei. Yiutai Mienh zei nyei ziangh hoc za'gengh zei camv haic nyei. Liuz nor ei jienv leiz zoux mv baac mv nangc bieqc hnyouv, kungx zoux ei leiz. Mv baac ninh mbuo nyei maengc maiv goiv yienc maiv tiuv, kungx zoux ei leiz, mv baac ninh mbuo nyei maengc mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv mv zeiz dongh Ziouv Yesu oix nyei, mv zeiz Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh oix nyei se haaix nor? Oix mbuo nyei maengc goiv yienc yangh siang-jauv, mv zeiz yangh loz-leiz, mv zeiz zoux ei leiz mv baac maengc maiv tiuv. Yesu cingx daaih gorngv waac-beiv gorngv maiv maaih haaix dauh longc siang-ndie mbiev loz-lui. Siang-ndie haih coqv bun mbiev nyei dorngx jaa huv jienv faaux, maiv lamh longc. Se gorngv mbuo sienx kaux Ziouv Yesu liuz, caux aengx zoux ei jienv leiz, caux aengx gan loz-maengc, se maiv lamh longc, longc maiv duqv. Siang-a'ngunc diuv aengx mingh dapv loz-ndopv mbuoqc hnangv haaix nor? Ging-Sou gorngv, Yesu gorngv, diuv nyei qiex zungx mbuoqc ziouc mbaaix aqv. Mbuoqc huv nzengc, diuv yaac cuotv nzengc mi'aqv. Siang-diuv oix zuqc dapv siang-ndopv mbuoqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu, haaix dauh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, oix zuqc yangh siang-ziangh maengc nyei jauv, oix zuqc guangc loz-leiz, oix zuqc guangc loz wuov fiem-fingx, oix zuqc guangc loz-maengc. Naaiv se siang-ziangh maengc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Oix zuqc longc siang-mbuoqc, oix zuqc longc siang-ndie, mv zeiz longc loz-ndie, mv zeiz longc loz-ndopv mbuoqc, weic zuqc siang-a'ngunc diuv haih zungx bun ndopv mbuoqc huv mingh, liuz yietc zungv waaic nzengc weic zuqc maiv lamh longc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se maaih haaix nyungc eix leiz? Siang-ndie siang-mbuoqc, siang-ziangh maengc se mbuo nyei sienx Ziouv Yesu nyei jauv se benx siang-ziangh maengc, siang-eix leiz, siang-jauv, mv zeiz hnangv loz-leiz. Loz-hnoi mbuo Iu-Mienh hnangv haaix nor? Oix cuotv jauv, oix mangc hnoi. Haiz mbuo mienh gorngv hnangv naaiv, cietv mv mingh, betv maiv nzuonx. Haiz jiex nyei fai? Yie haiz mienh gox mienh hnangv naaic gorngv, cietv mv mingh, betv maiv nzuonx. Da'cietv doix zuqc da'cietv hnoi mbuo mv cuotv jauv zeiz aqv. Da'betv hnoi mbuo yaac mv nzuonx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, aengx maaih ziex nyungc mbuo mienh loz-leiz fai loz-hnoi mbuo Iu-Mienh doic njaaux doic daaih nyei jauv. Oix dorng jaa, oix zuqc mangc hnoi. Oix mingh gorngv sieqv, oix zuqc mangc hnoi. Maaih ziex doic mienh, dorn caux sieqv oix dorng jaa, domh mienh oix zorqv ninh mbuo nyei cuotv seix hnoi daaih mangc. Mangc gaax naaiv deix i dauh hnangv nor, haih gapv duqv doic nyei fai gapv mv doic, ninh mbuo nyei hnoi benx gapv fai maiv benx gapv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Yesu nyei jauv maiv maaih naaic deix leiz. Yesu funx gorngv hnoi-hnoi longx, hnoi-hnoi dongh Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau yiem da'yietv norm hnoi taux da'luoqc wuov norm hnoi, zeix ziangx dorng setv mueiz hnoi Tin-Hungh gorngv longx, longx nzengc. Mv maaih haaix hnoi dongh Tin-Hungh gorngv maiv benx. Da'yietv hnoi, da'nyeic, da'faam, da'feix, da'hmz, da'luoqc, taux da'cietv wuov norm hnoi, Tin-Hungh ceix fuqv da'cietv wuov norm hnoi benx longx haic nyei hnoi, dongh benx dingh hitv kuonx nyei hnoi, bun mbuo mienh duqv zaangc Tin-Hungh, mingh zoux leiz-baaix ceng Ziouv Tin-Hungh. Siec hnoi hnoi-hnoi longx nzengc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mv baac Saadaan nduov mbuo baamh mienh. Saadaan nduov mbuo Iu-Mienh gorngv, naaiv norm hnoi longx, naaiv norm hnoi mv benx. Weic zuqc naaiv norm hnoi oix zuqc zoux, naaiv norm hnoi maiv benx mv zuqc zoux, zoux maiv duqv. Naaiv se guv guaix nyei sic, naaiv se jaav nyei leiz. Naaiv se loz-leiz, loz-maengc, loz-sienx fim, dongh Saadaan nduov mbuo baamh mienh nyei jauv, mv zeiz siang-ziangh maengc nyei jauv. Weic naaiv Ziouv Yesu longc naaiv norm waac-beiv weic njaaux taux mbuo siang-ziangh maengc oix zuqc yangh siang-jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi maaih haaix dauh dongh sienx kaux Ziouv Yesu duqv yietc liuz nyei maengc, mv baac caux yangh loz-leiz, yangh loz-jauv maaih nyei fai? Caux aengx mangc hnoi, aengx mangc maengc, aengx daav sic, naaiv deix yietc zungv se loz-leiz, loz-maengc, mbuo oix zuqc guangc nzengc. Mbuo oix zuqc guangc loz-leiz, yangh siang-maengc nyei jauv. Yesu njaaux Yo^han nyei sai-gorx caux Faa^li^si Mienh, weic zuqc mv deix ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc camv nyei. Weic naaiv Ziouv Yesu longc naaiv norm waac-beiv njaaux mbuo taux Tin-Hungh nyei kuv fienx, njaaux mbuo taux Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh, njaaux mbuo taux mbuo sienx Ziouv Yesu nyei jauv hnangv haaix, njaaux mbuo taux mbuo eix leiz oix zuqc bieqc hnyouv. Mbuo sienx Yesu liuz, hnangv siang-ziangh maengc nor, Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc maiv bun loz-leiz gunv mbuo nyei maengc, maiv bun loz-jauv daaih torngv zuqc mbuo. Mbuo oix zuqc ei Ging-Sou nyei waac, oix zuqc yangh siang-jauv, oix zuqc guangc loz-hnoi mbuo zoux daaih nyei jauv, dongh maiv zeiz Ging-Sou njaaux nyei waac. Mbuo yiem baamh gen oc, maaih ziex nyungc leiz dongh ngaengc Tin-Hungh nyei jauv. Yie maiv maaih ziangh hoc duqv gorngv nzengc nyungc-nyungc. Mv baac yie sienx gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Ninh oix mbuox mbuo gorngv haaix nyungc horpc zuqc zoux fai mv horpc zuqc zoux, haaix nyungc leiz dongh maiv zeiz, maiv doix Ging-Sou nyei waac. Singx Lingh oix mbuox meih, meih gunv ei jienv Singx Lingh nyei waac. Meih doqc liuz Ging-Sou nyei waac, meih gunv ei jienv Ging-Sou zoux mingh. Singx Lingh oix ei jienv Ging-Sou mbuox meih. Singx Lingh oix ei jienv Ging-Sou nuqv mbuox meih gorngv haaix nyungc horpc zuqc zoux, maiv horpc zuqc zoux. Yesu mbuox Yo^han nyei sai-gorx gorngv, maiv maaih haaix dauh longc siang-ndie mbiev loz-lui. Maiv maaih haaix dauh zorqv siang-a'ngunc diuv dapv loz-ndopv-mbuoqc. Mv baac se gorngv dapv nor hnangv nor, a'ngunc diuv loz-ndopv-mbuoqc ziouc huv waaic nzengc, maiv lamh longc. Weic naaiv se gorngv mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, se gorngv mbuo dingc hnyouv sienx Yesu, mbuo oix zuqc dingc hnyouv gorngv guangc loz-maengc, yangh siang-jauv. Oix zuqc guangc loz eix leiz, yangh siang-ziangh maengc nyei jauv. Maiv haih zorpc jienv i nyungc, weic zuqc Tin-Hungh nyei jauv caux Saadaan nyei jauv maiv haih fih hnangv, maiv haih zorpc. Weic naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo Iu-Mienh oc. Maaih ziex nyungc yiem naaiv baamh gen mbuo gorngv maiv haih nzengc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix njaaux mbuo yiem Ging-Sou nyei waac, haaix nyungc dongh bun mbuo leih go Tin-Hungh, haaix nyungc dongh bun mbuo nyei sienx fim leih go Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv naaic se maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Maiv gunv mbuo zoux daaih ziex hnyangx, maiv gunv doic jiex doic zoux daaih nyei ndau wuov leiz, mv baac se gorngv mbuo haiz naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei leiz, benx baamh mienh nyei leiz dongh zorpc zuqc mienv nyei jauv, tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh haih guangc nqoi, haih jamv nqoi, haih dingc hnyouv gorngv, yiem naaiv mingh yie ganh oix ei Ging-Sou nyei waac, maiv oix zoux dongh maiv horpc Ging-Sou nyei waac. Se gorngv haaix dauh oix zoux se sueih ninh mbuo. Mv baac yie ganh oix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien oix yangh siang-ziangh maengc nyei jauv, loz-leiz dongh maiv horpc Tin-Hungh nyei jauv. Yie oix dingc hnyouv gan Tin-Hungh, oix dingc hnyouv zoux horpc Tin-Hungh nyei leiz. Naaiv se mbuo Giduc mienh nyei maengc. Naaiv se Ziouv Yesu oix njaaux nyei waac-beiv. Naaiv se Ziouv Yesu oix hatc nyei waac. Yesu bun Ging-Sou nyei waac. Se gorngv mbuo beiv mangc Faa^li^si Mienh nyei ziangh maengc, mbuo cingx daaih buatc Faa^li^si Mienh nyei maengc, maiv gunv ninh mbuo doqc sou hlang nyei mienh, maiv gunv ninh mbuo maaih banh zeic cong-mengh hiuv nzengc Ging-Sou nyei waac, mv baac ninh mbuo maiv maaih yietc dauh goiv hnyouv guangc zuiz lorz Tin-Hungh. Cuotv liuz Ni^ko^nde^matv fai i ziex dauh dongh za'gengh goiv hnyouv guangc zuiz lorz Tin-Hungh, za'gengh zoix yungz daaih bun Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei ziangh maengc. Ninh mbuo zoux nyei jauv, zoux nyei ei jienv leiz zoux, mv baac maiv maengc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi yie oix naaic gaax meih mbuo, meih oix duqv yietc liuz nyei ziangh maengc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, fai meih oix zoux ei jienv leiz hnangv, oix duqv mienh taaih mienh ceng, gorngv mbuo benx yietc dauh kuv mienh zoux horpc nzengc leiz yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo piatv yietc liuz nyei ziangh maengc? Yie hnamv daaih mbuo qiemx nyei, mbuo oix nyei se yietc liuz nyei ziangh maengc dongh yiem Tin-Hungh wuov. Yesu njaaux naaiv deix waac-beiv weic bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh oix zuqc yangh siang-jauv. Weic naaiv oix tov Tin-Hungh tengx yaac orn hnyouv, maiv daan mbuo sienx Ziouv nyei mienh hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux mbuo lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen gan leiz nyei mienh zoux ei leiz nyei jauv se aqc haic nyei, haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Mbuo lungh ndiev mienh maiv maaih haaix dauh haih duqv njoux weic zoux eix leiz. Maiv maaih haaix dauh haih duqv njoux weic ei leiz-latc zoux, fai maiv maaih haaix dauh haih duqv njoux weic mbuo zoux kuv sic fai fiou gong-daqv. Weic naaiv, Yesu njiec naaiv baamh gen se bun yietc liuz nyei ziangh maengc. Tin-Hungh oix goiv yienc mbuo nyei maengc, oix goiv yienc mbuo hnamv nyei jauv, oix goiv yienc mbuo nyei maengc, mbuo nyei eix, bun yietc liuz nyei ziangh maengc yiem mbuo nyei ziangh maengc, bun ninh nyei maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic zuoqc mbuo nzuonx daaih, weic bun mbuo maaih hnyouv qaqv yiem Tin-Hungh. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo goiv yienc zuangv Ziouv Yesu. Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo hnangv Ziouv Yesu. Ih hnoi tov Tin-Hungh tengx meih caux yie oc, bun mbuo za'gengh benx Giduc mienh, sienx Ziouv Yesu nyei mienh, dongh gan siang-ziangh maengc nyei jauv. Loz-leiz, loz-lui, loz-ndopv-liuh, loz-maengc guangc njiec yiem ziepc nzaangc jaax, bun Ziouv Yesu nzaaux guangc, sortv guangc mingh, bun mbuo maaih siang-ziangh maengc hnoi jiex hnoi hnangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Mbuo oix zuqc longc siang-leiz, siang-maengc daaih lorz Ziouv Yesu. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih caux yie oc. Haaix nyungc dongh ngaengc zuqc Tin-Hungh nyei waac, haaix nyungc dongh mv maaih yiem Ging-Sou nyei waac, Singx Lingh oix tengx mbuo, bun mbuo mengh baeqc yaac bieqc hnyouv, bun mbuo haiz koi norm muangx Singx Lingh nyei qaqv, Singx Lingh nyei waac, Ging-Sou nyei waac, haih hungh heic nyei goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv haic mbuo Iu-Mienh. Ndaangc setv mueiz oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Tin-Hungh, meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen weic njoux yie mbuo lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu longc naaiv norm waac-beiv siang-ndie caux siang-ndopv-mbuoqc weic njaaux yie mbuo taux sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh oix zuqc yangh siang-jauv, loz-leiz, loz-maengc oix zuqc goiv guangc, loz-maengc yiem yie mbuo nyei maengc oix zuqc guangc nzengc, oix zuqc tiuv hnamv nyei jauv, oix zuqc tiuv aapv eix doix Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, tov meih korv-lienh oc. Tipv qaqv dauh dauh mienh, dongh sienx Ziouv nyei mienh, haih maaih qaqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, haih ei jienv Ging-Sou nyei waac, haih ei jienv Ziouv njaaux nyei waac, bun yie mbuo nyei maengc ziangv Yesu camv jienv faaux. Tov Tin-Hungh tengx yie mbuo Iu-Mienh loz-hnoi maaih loz-leiz camv haic nyei, dongh dorngc Tin-Hungh nyei waac, dongh leih go Tin-Hungh. Mv baac ih hnoi Ziouv Yesu mbuox yie mbuo, tov Tin-Hungh bun yie mbuo maaih hnyouv qaqv, haih dingc hnyouv jiez gorn gan Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh oc Ziouv aac. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo mienh muoz-doic dauh dauh orqc. Ih hnoi nyei ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv. Mv baac se gorngv haaix dauh jiu tong gorngv waac, tong fienx daaih mbuo Iu-Mienh dienx taaih duqv nyei orqc. Laengz zingh Tin-Hungh hnamv mbuo zuangx mienh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.